Pulang kai ponceto cirik lema khanaka kai cirik lema khanakai ang ponceto phai hapai ka kai yo iko chini tabo chin tipra mothani chairman bai mu IPF ni chairman chini mothani chairman no chair tisai bunanai kai ang saka ko chungto nijran modde se elaka kaisa apita walai di chungto phungai kaisi ko nuklaya ko noi tonglainani ha chungto joto si thancha ngai muko IPF ni chairman Mukesh Sawo tam khaina nunga no tam khaini hinui ano daga choba khaya konoi iko totra rok sebui khanga rogo iko yasku rok phangoi thui phairui apike bano buikalang thaka na tak je bunai nang bunai maga nang tam sanam sun bunai no khai to iko tam chanai poroboti somoy bo khasitun apui tangthun muko poroboti somoy jungnai phaithun apui bot mejas khai to सरकार chung chalok mai panchayat chalok mai able gai chungkai mane kachang khai panchayat chalok lainani apita ani kok khai puila kaino chini kutung phaikai chini ngone haite ngo sabjonal ni haite phaika ngai nang receive khaine phaika gapro bo sajak to gai bo receive khaine nai to gapro sakasi ni je kutung tun phana phaina gari chalok nai chini mabung chalok nai gani ak parani ani abani parani bo saka boy able ani bahana joksi blora chairman bo phaika to hini bo thagri to ni khang phaya panandara gapro ang bo receive khaya karai go bo khaya pana nai to bo ko saimi able bo sai de man to bo ya pana nai to kang phaya ja phaika receive khaya ngora berai to ni kha ngai abro gang ani by chairman no sarka ngo chini panchayat office kholok paidi noi sar din nung kisa panchayat secretary no angor khudung tui saijong na chok tong sarka gapro by chairman kol khaika panchayat secretary no by chairman sawa by chairman ni khukri khanawang panchayat secretary tini ngo blog meeting dong phai mai ai so nor khudung banglai din so ha inge ta ma ko gang MDC sar no sarka ngai saka bo saka ab bahai geng na ne chin khudung bor to na ne si thamai gang gai chung tam khanya na khudung ko bang ma no ka ka MDC sarai bo sar ja goi panchayat kholok pai mane ulo hangkai aro chini dani sikang ni selected chairman ngoni IPF tini bosawo khudung orata dadi gapura ang bono songe no bini jemon question aba haina ansari ka bono sungtangai khudung daya tongnani panchayat to nini baba tangri ma boya ani babu tangri ma boya joto nini panchayat ang tang daya tongnani ne ang dakhan kan logite koyekjon joto buno kharang dikha jaga chinje dol tongnai ro khudung chinje chalabai buri bai dol dikha angkai chung dakha angka bo thaising taisa sabru kai apru taisa bo panchayat ta haina bo phaika apru chung joto no pal tongo angka apru hungkai bo muting chau ngo ang sakata panchayat to jami chara ngo jak bera jak tong ta bo nai man nok sara angka jami chara no tlang thani hin chamani buino tlang thani chamani bara sau tam tlang na ne sakata bin babani nong ni able panchayat ni ngo jami chara to bufang chara tabo sarkar ni government ni joto no government no adhikar tong budi oi si chung joto no pal khai phani oi si government tong government ke bo saijung ang saijung to government sanamaya ngai joto no tlang thani chamani a jaga bo bai ko kisang bo laikha a borgate tam lekha a borok khai dani ngo IPF tini chairman ga bano share khachawai plastic ni share khachawai ahai ke buna nayo ga buna nai purung gang phaka phaibe ga rana buna nai tong phaka apru chini member phai je buna nai ne mung khitan saidam Mukesh Devarma bokai IPF tini chairman selected ga apru kai ngai no chini kaka bong kai khoraksa chini panchayat ni member bo phaika bo kunu kok saya bo saka hai aba tam mam thike bulai te sai ai chama je bona se bo sai thang tam nong tam sa no bui o kai se ngo kha bui du khorok mang khai ko bin to tara rok bo ta bo sajak tong ama hai kai chung ba hai kai tong man nai aba no chung ma action ma khai lai bulai to horo goro je panchayat secretary khato tong panchayat secretary khai bo khai sawo ani oro ya sana khai bare salai di hin sawo khai tu ta kok saya ka bo chunga bo bin aro ro hin sa bulai ma ko ye bo khai ta ni oro sana ko ba ne kai ka ka bong khang ka ba ro bulai thanga chung kintu buna hangkai jodi no bo khai ke chung yakti sana khai chung aro pal tongo buri bo tongo chala bo tongo chini YTF ni committee ni buri rok tongo WTF ni buri rok bong ma tongo a buri bai chala bai pal khai pono sa chung bu khangkai bini bahan phon ja ji sining la khamu chung na phano bu ya ta
mungkin ke bocini tipra sa sini borok botabuk se bujia phano salja da bujina hine yak ti saya mang botabuk ka am tike lai mani bina pa saya bilai no saya sung abo sung ono je sakai tono abo mango lagi itu prothom kai jami cara tanglai uroni jami cara tanglai manu khangkai no sabo buri masa paisa beka jami ta tlang niku ni thau ngeno mina lokhi chairman saka aboni no hanong da atuni sakai no mukesh lang chia tlang thaka je bona bona ni যে অবনা কে ব মথনি বদল ব abo khalang themia bo mothani mane bong nukha je bo atkai buna hini chat je tlang thaka ngeno dalim saka je ati tang di no nok ka sumbai ka tong na ni ni sali ke no dalim no bro thang yak ti ka abo khai abo nu je tam kha abo khalang ten nulia anga bo saka no ra no office ta wala di no ra no office bai thale ni anga sung so ang te ko to sale bu no আম বরকে বড় তে বাইরে ya por ke bok bai thanga bai thang tam la kha abo khalang ten nulia karon aga bahai nungmaya bui bulai to lai no khang no ang office no khol khar bana aga bahai nungmaya বলাই ফরগন বলাই তো বলাই তো ফরন পিয়াস র কোন জানো খা জানো গয়া ani hai othai no sanai ni thanga blog ang ka sung an video no sai ka pika সামান পরে ভিডিও তাম রইছা video thaga borok rating ni thanga gai no thang thung ni ga ke se phai ka